Banjarmasin selain terkenal dengan kota seribu sungai, namun jua terkenal dengan kota seribu wajah. Dikarenakan begitu banyaknya memiliki destinasi wisata nang unik wan indah untuk dikunjungi, yakni salah satunya nang kaya Kampung Bunga nang berada di kawasan Sungai Andai, Komplek Herlina Perkasa, Blok Batu Virus, Banjarmasin Utara. Banjarmasin selain terkenal dengan kota seribu sungai, namun jua terkenal dengan kota seribu wajah. Dikarenakan begitu banyaknya memiliki destinasi wisata nang unik wan indah untuk dikunjungi. Salah satunya Kampung Bunga nang berada di kawasan Sungai Andai, Komplek Herlina Perkasa, Blok Batu Virus, Banjarmasin Utara. Kampung Bunga dibentuk atas ide kreatif warga setempat. Denis, salah seorang warga, wayah takoni Prima TV tengah hari Jumat 22 Februari 2019 menyatakan, munculnya ide ini berawal dari retaknya sepanjang jalan komplek tersebut. Sehingga warga beserta RT memutuskan untuk mengubah kampungnya menjadi indah wan barasih, yaitu dengan mengecat wan melukis berbagai jenis bunga wan hewan di sepanjang jalan. Selain itu, di sepanjang jalan dihiasi dengan berbagai karangan bunga di hadapan masing-masing rumah warga. Kampung Bunga nang diulah sudah setahun lebih ini, ujar Denis, mendapat sambutan dari warga lainnya. Terbukti begitu tingginya kunjungan warga matan berbagai daerah, bahkan ada nang sengaja datang pada malam hari hanya untuk berswafoto bersama kekawanannya. Denis mengaku kampung nang sebelumnya sepi wan kadada aktivitas apapun, namun wahini justru rami menjadi kerajinan bubuhan anak-anak muda dalam menyalurkan ide kreatifnya. Untuk awal mulanya sih kemarin cuma kan mikirnya jalan ini kan sudah ada retak-retakan nih, dari sini kan sampai ke sana banyak tuh. Udah kepikiran pas ngumpul-ngumpul kan biasanya malam minggu, untuk regu dari PPK untuk warga sini juga. Jadi setelah itu gimana kalau ada ide kan kemarin tuh buat gimana kalau kita warnain biar bagus untuk kan untuk ke apa, untuk kebersihan kampung kita sendiri kan niatnya. Tiap rumah masing-masing kan beli catnya apa segalanya gitu. Jadi nggak ada yang dari sumbangan dari pemerintah atau dari dinas. Jadi dari swadaya masyarakat sini. Iya, swadaya masyarakat. Kenapa jadi dinamai Kampung Bunga itu? Mungkin dari segi pengecatannya ya. Soalnya kan hampir yang digambar itu kebanyakan dari bunga-bunga kan. Habis itu juga kan tanamannya kan kalau di depan rumah biasanya paling banyak orang kan nanam bunga daripada nanam pohon-pohon apa yang besar-besar itu kan bahaya. Ini sudah lawas, maksudnya, yang Sudah lama, sudah hampir 1 tahun setengah lebih kayaknya.